सर सांगे आय.टी. जाल्लेच जमा म्हणून अशें आयकूंक येता, खरी खबर? हय हय IITचे आमी ऑलमोस्ट इट इज इन द फायनल स्टेज नाव अँड आमच्या बाकीचे जी यंत्रणा आसा ती कामाक लागलेली आसा. ओन्ली एट एनी पॉयंट ऑफ टायम द डिक्लेरेशन वील कम फ्रॉम ऑफिशियल डिक्लेरेशन वील कम फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑर द गव्हर्मेंट. माननीय मुख्यमंत्री तेजे हें करपाक. पण केन्ना पर्यंत अशें नो इट इज आय थिंक विदिन दिस मंथ. फाउंडेशन स्टोन. No, within this month the declaration will happen. Then there are a lot of other formalities to be done, and then all that the government of Goa may not be able to tell you what is the date of foundation. But before that, there are a lot of things to be done. But once the selection of land is done, then everything is cleared. आता त्या पयलींच्या लँडार येयना तर. ना पयलींची लँड आशिल्ली ती सफिशियंट लँड नाशिल्ली. ह्यूज ऑफ दॅट वॉज नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप, अ माउंटेन. सो दॅट्स वाय the IIT people rejected it. It was not because the people have objected. The IIT site selection committee has rejected because it was not sufficient. The 4 lakh square meters of area was under the non-development this area. आता कितली एरिया टोटल यूज करता? Ata, let us see, we have seen a land of 10 lakh square meters of area. Government is trying to get a minimum land. आमी तातूंत भितर negotiate करतात. काय न्ही, if we have excess land and it can be utilized for some other purpose also. लँडाचे अजून फायनलायझेशन जाऊन लँडाचे फायनलायझेशन जाल्लें आसा. गव्हर्मेंट विल गो अहेड विथ द 10 lakh square meters of land. सर 3 कोटी जे हिस्टॉरिकल रेकॉर्ड तुम्ही डिजिटायझेशन